Salom Mamre si kelengi Tuhan, si jadi ogenta e me Masmur 127 ayat 3 seh 5 nina bagenda. Situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e, pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Sangap kap kalak si melala anak panahna si bage, ndigan pe la ia tertaluken tupung jumpa ras imbangna i pengadilen. Adi si pepayo ogenta enda, enda situhuna Salomo muji kiniulin Dibata. Mulai ayat 1, je tangkas katakenna, uga je peran Dibata selaku benteng si tuhu-tuhu. Janah adi Dibata jadi benteng kegeluhen e, tentu kuh me iberekenna pasu-pasu, termasuk kerna anak, anak si ibereken Tuhan, anak si mbisa. Janah adi sioge i bas Kitab si Deban, uga tedeh ate sekalak bapa ras nande nandangi kerehen anak-anak i tengah-tengah jabuna. Balah bagihanna, metedeh kal atena, e maka ibereken Tuhan. Bage pe i bas ogenta enda, ayat 3 jelas nina, situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e, pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Jadi, kebayaken jabu e me adi anak-anak iberekenna man isi jabu e. Tentu genduari i bas jaman modern banci ka iadopsi. Si penting tetap ibereken Tuhan man isi jabu enda kepercayan guna ngerawat anak-anak e. Janah i bas teks enda kita ngerana, uga Dibata mberekenca kin man isi jabu enda anak-anak ndai arah ketubuhen ntah pe kelahiren. E makana pemasmur ntah pe Salomo mempertegas gelah meherga min iakap anak-anak enda, adi i bas jabu orang tua bapa ras nande enggo meherga iakapna anak-anak e, la banci lang ipebelin-belinna rikutken si ngena ate Tuhan. Sabap adi lit pe anak i tengah jabu ibereken Dibata tapi labo ipebelin i bas gelar Tuhan, enda kedungenna pagi nuhsahi nge man keluarga. Jadi, tanggung jawab orang tua enda jadi skala prioritas. Sabap ia me pasu-pasu e. Adi pasu-pasu, malo banci imain-mainken. Dikune lit denga orang tua la ngejap anak enda e merkiteken litna hubungen biologis, adi si bage ngenca pemetehna, enda perlu tole penjelasen Dibata si merekenca arah pasu-pasuna. Terlebih bas kita kalak Karo, uga nai adi la lit anak ipelimiken Tuhan. Adi nai, labo kap na salah adi sirang. Bagem mehergana anak i tengah-tengah jabu kalak Karo jaman si adi. Sabap enda me generasi penerus, pewaris kepeken arah Masmur enda enggo tangkas man banta. Anak-anak e meherga, erkiteken ia me pasu-pasu Tuhan, berarti tanggung jawabi, pesikap, terlebih kinitekenna, spiritualitasna, biar kemalangen man Dibata, kelengina dirina, bage pe kalak si deban. Jadilah anak si pentar i bas Tuhan. Ayat 4, anak dilaki si pupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Enda enggo kabanna khusus anak dilaki. Tupung kalak nguda denga. Jadi, bage me pengidah kalak Israel nai uga kehadiran anak dilaki. Bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Jadi, enda pe bas kalak Karo si adi soal ka nge. Enggo pe nterem anak, tapi adi diberu nge kerina, harus ka nge lit min dilaki. Bagenda penegasen si kataken Salomo, kai tujunna? Gelah anak dilaki e pe ula ka la iurus, iedesken anak panah nina. Adi i bas dunia peperangen, anak panah enda cukup penting. Sebab e me peluruna adi kin jaman si genduari. Ertina, anak enda iarapken kehadirenna labo saja gelah irawat, tapi seh pagi paksana ia jadi pilar i tengah-tengah keluarga ras bangsana. Guna banci ncidahken tanggung jawab i bas peralihen generasi enda. Orang tuana enggo metua, ia ka me memegang kendali. Jadi, bagem pentingna desken anak panah. Adi jaman si adi erperang, adi labo lit anak panah ntah pe peluru, lenga pe berkat enggo mia talu. Apai ka i bas jaman Salomo, tentu aminna pe ia negara si sukses, la banci lang lit ka nge imbangna, si atena ncidahken kerajan e. Tapi adi lit anak panah i bas tan si mbisa, arah ungkapen enda tentu negara si maju banci bertahan, ntah pe berkembang lebih maju. Ayat 5, sangap kap kalak si melala anak panahna si bage, ndigan pe la itertaluken, tupung jumpa ras imbangna i pengadilen. Jadi banci sibayangken uga peran anak panah enda, kepeken asa ndigan pe labo ia tertaluken adi melala anak panahna. La banci lang, pembela enggo nterem, bahkan pe bas pengadilen ndai nina, ia meraih kemenangen. Adi anak panah enda tuhu-tuhu mbisa. Genduari penungkunen, uga nge sangana anak panahta i tengah-tengah jabunta genduari. Ma labo marunggunken lalap. Lit pengalaman kami ndube anak perpulungenta guna namatken SMA pe banci pindah sekolah empat ntah lima kali. Mada kam mekuah nari nge ate orang tuana e. Orat ndai enggo mandiri, lalap man urusen. Adi bage anak panahta, lenga pe benaken perang gom kita talu. Perang kai? Melala perang enda. Perang persaingan. Tah perang kai deba. Tapi di anak panahta enda labo terandalken, enggo me teken talu kita. Bas pengadilen pe. Jadi di zaman si adi, pengadilen enda tentu i bas zaman Israel, enda enggo jelas. Taurat e me undang-undang. Janah bas Taurat dah ndai, melala je aturen-aturen menyangkut etika ras debanna. E maka di anak-anak, tadesken anak panah, si beretika sue ras Taurat, gua kal pe nilai plus enggo melala. Sabap nilai-nilai etis, ajas kegeluhen i bas kitab Taurat ndai enggo jelas. Pas nge bagi zaman si genduari, labo hanya IQ nca si man perhitungenken, tapi etikana ras deban enda, enda perlu. Sabap adi hanya IQ tinggi labo beretika, enda kam labo lit regana. Bage pe i bas zaman Salomo, i je pe enggo mulai teridah keretaken kerajan e. Enggo mulai teridah. Sebabna sanga Salomo pe nangkih jadi raja, lit nge je perdebaten, persaingen, kelompok-kelompok si atena menggagalken ia jadi raja nggantiken Daud. E makana, sue ras pengalamenna kai nina, dibutuhkan anak panah si bage lalana gelah kemenangan enda banci ipertahanken ku lebe wari. Sue ras tema nina memang membangun spiritualitas anak. Genduari enda kita enggo melala ngerana kerna spiritualitas. Memang penting, la banci lang arus, sebabna di kegeluhenta si sibuk beribadah alu kuantitas si cukup melala, di labo lit spiritualitasna, labo berkualitas e. Memang secara kuantitas hebat, tapi labo berkualitas. Dia akapndu labo rorat, labo erpopo pe, labo erpording kenina, ma sia-sia nge kerina. E maka i bas si man banta Mamre, enggo sidah uga masa lalu anak-anak bas keluarga si labo ibangun spiritna. Dungna nuhsahi. Nuhsahi orang tua, orang tua enggo ka metua. Anak nuhsahi kin nda ia menjadi nampati, mada kam sangat menyakitkan e. Ape ka genduari adi sempat enggo kena obat terlarang, ia. Gualah nari ningen pe. Jadi bas si arah kata enda, pemasmur mulihi menegasken maka pilar spiritualitas anak bas jabunta enda ibangun alu baik. Ola kari sempat terlambat. Malik peribahasa ngatakenca nina, "Bengkokkanlah pohon itu selagi masih muda." Ertina, labo banci ninta, "Ya, aku masih sibuk melayani. ras debanna anak korban. Perlu metenget kita kerina. Ola kari alu alasen pelayanen anak-anakta desken anak panah ndai lanai bo terawat. Jadi lanai bo ia berkualitas, ya sama dengan nol. Ma sangat menyakitkan. Guna si ia bangunlah, uga carana. Tentu orang tua lebe terlebih Mamre enda memang memiliki spirit yang handal. Uga ia Mamre ernalem man Dibata, erpengendes suari ras berngi, tentu rende ertoto ngage pustaka, merenung, bergumul. E makana adi enggo nggeluh i bas bapa orang tua spirit enda, banci ka seh man anak-anak. Tapi adi orang tua pe la belit spiritna, uga nge kita banci mentransfer spirit ndai man bana. Spiritualitas i bas bapa enda terpancar ia arah perbahanen. E la banci ipungkiri. E maka labo kap mesera ngidahsa uga nge kalak si nggeluh spiritna ras si la nggeluh. Adi soal kesibuken melayani, e la jaminen. Lit kang kalak, katawari pe sibuk melayani, bahkan erdakan pe rem i rumah la sempat. Tapi lenga tentu ia punya spirit. Lenga tentu. Banci nge kerdil e, banci nge kerah. Aminna pe sibuk melayani, adi tersinggung sitik, banci nge guntar. Em labo lit spiritna. Adi bage, orang tua lebe harus iperlengkapi gelah spiritna enda teruji. E makana, seh ke man anak-anak. Cidah kata perbahanen, tentu perbahanen kalak si nggeluh i bas spirit si andal, gua kin kal pe lit bas ia si mehulina, solusi, uga ngatasi masalah, e kerina erpalasken kata Dibata. Jenari perlu kebersamaan, relasi ras anak-anak si debanna, tapi inget, Tuhan kerina si metehsa. Ya, adi bage, sue ras temanta membangun spirit anak enda, ya, sibenaken mulai hal si kitik, ya, kebersamanta, membuka komunikasi bas keluarga. E ma langkah-langkah si harus siperhitungken, sebab adi la ka siban perhitungenta, banci karina lanai ka nyambung pe. Jadi bagenda pentingna spirit dibangun tanpa lit pengejapen tedeh ate man Tuhan, mesera nge bangun spiritna. Jadi em kuncina, uga kita nggeluh erdibata, lit pengalamenta ras Dibata, tentu Dibata pe ibagikenna pingko-pingkonta. Adi kin ateta mbangun spirit ndai, ya, Dibata masu-masu. Ertina temanta enda labo enteng e, adi mbangun gedung bertingkat, rumah susun, apartemen, jembatan layang, tah kai deba kerina, enggo pake rumus. Adi ikuti rumusna, standarna, pasti mehuli bangunenna, tahan gempa ras debanna. Tapi adi la ikuti, banci nge runtuh tengah dalin. Bagem pentingna spirit ndai ibarat mbangun gedung. Enda mbangun jelma, mbangun manusiana dengan imannya. Tentu kita membutuhkan, ya, membutuhkan material yang handal. Membutuhkan material. Em kita. Jadi, la banci lang pusuhta si enggo erpengoe nandangi Tuhan, ya, terus ia bertumbuh, membangun kebersamaan, seh makana si Pirit ndai jadi pilar, anak-anak tepi kerina, ertedeh ate man Tuhan, mbue gia gangguan, tantangen, ajaken, iming-iming, lanai mbue tergoda. Adi siperlengkapi, adi lang runtuh nge bagi gedung ndai. Jadi, adi gedung runtuh, ya, biasa, tapi di anakta runtuh, ya, enda enggo seh kal beratna. Nah, ope seh ku je, anak-anak enda mulai sekolah minggu, enggo binalah spiritna, mentalna, gelah ku lebe wari enda banci ia meraih kemenangan. Dunia semakin kompetitif, persaingan di mana-mana. Adi la kita handal, desken anak panah si mbisa, matalu nge kita lalap. Jadi enda mperakenta gelah Mamre pe ersikap ras muat bagin guna membangun spirit anak-anak bas jabunta. Terpuji Tuhan, haleluya, amin.